Менің ата мекенім кез келген әлеуметтік мәселенің шешімін тез табуға көмектесетін ыңғайлы әрі ашық алаң. Қиын жағдайға тап болған кез келген азамат өтінішін осы платформа арқылы жеткізе алады. Ол үшін не істеу керек? Көмек қажет деген батырманы басыңыз. Қысқаша мәліметті толтыру қажет. Арнайы өтініш үлгісі көрсетілген. Жағдайға қатысты мәліметті жазыңыз. Өтінішті сканерден өткізіп, құжаттардың көшірмесін тіркеңіз. Жүктеу дегенді басып, көмек қажет екенін хабарлаңыз. Егер сұрақтар туындаса, 1432 нөміріне хабарлассаңыз болады. Өтінішті қалай толтыру керектігін түсіндіреміз. Сондай-ақ, Атамекен өңірлік палаталарының өз-өзіне қызмет көрсету орталықтарында мамандар өтінішіңізді толтыруға көмектеседі.